Сергей Сильвестров полковника сума суса Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Березовка ялӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех ун ячӗпе пӗр урам хисепленсе тӑрӗ. Офицер пурнӑҫӗ тата ӗҫӗ-хӗлӗ пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Сергей Сильвестрова сума суса ял-йыш кӑна мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, Мускавран тата ытти хуларан хӑнасем пухӑннӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пирӗн ентешпе пӗрле ӗҫленӗ. Мирлӗ вӑхӑтра ҫар ҫыннин ятне урама пани сайра тӗл пулать, палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Сергей Сильвестров службӑна чунтан парӑннӑ ҫын пулнӑ. Вӑл Хӳтӗлев министерствин тӑххӑрмӗш управленийӗнчи пай пуҫлӑхӗ пулнӑ. Ҫӗршыв мӑнаҫлӑхне ҫирӗплетес тесе тӑрӑшнӑ. Шел пулин те, чӗре чарӑннине пула офицер 44 ҫулта иртнӗ ҫул пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тӑванӗсем ун ҫинчен ӗмӗрлӗхе астӑвӑм хӑварас тесе Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӗве сӗнӳпе тухнӑ. Вара эпир шухӑшларӑмӑр та хӑйӗн ҫуралнӑ ялта унӑн урамне пултӑр тесе. Ҫак шухӑшпа эпир правленинче шухӑшласа пӑхрӑмӑр та и ҫыру ҫырса ятӑмӑр кунта Атнерск сельский поселение депутатсем патне ҫак мӗне ӗнтӗ вопрос ыйтупа. И питӗ пире килӗшрӗ. Кунта тата питӗ нумай ӗҫлерӗ пирӗнпе пӗрле Иван Николаевич Михопаров, глава администрации Красноармейского района. Конечно, кунта ял халӑхӗ те, хамӑр ҫемье те, Нина Михайловна та, пичӗшсем, шӑллӗсем тоже пурте эпир ырӑ кӑмӑлпа хӗпӗртесе йышӑнтӑмӑр. Ну, ял халӑхӗ те Сана мӗн тусассӑн пурте килӗшрӗҫ ун ятне панӑшӑн. Спасибо. Вырӑнти депутатсен йышӑнӑвӗпе Березовка ялӗнчи унччен пулнӑ шоссе урамне Сергей Сильвестров полковник ятне пама йышӑннӑ. Пултаруллӑ ентеш Чулхулари ҫар училищинче вӗреннӗ. Курсантран аслӑ офицера ҫитнӗ. Пухӑннисем вӑл Тӑван ҫӗршыва чунтан парӑннӑ ҫын пулнине палӑртрӗҫ. Тӗлпулура Хӳтӗлев министерствин тӑххӑрмӗш управленийӗн ертӳҫи Сергей Паршин генерал-майор пулчӗ. Вӑл Чутай каччипе пӗрле 20 ҫул ытла ҫумма-ҫумӑн ӗҫленине, Сергей Сильвестров ялан яваплӑ пулнине палӑртрӗ. Пирӗн организацинче вӑл питӗ лайӑх шутра тӑнӑ. Унпа ҫӳреме те лайӑх пулнӑ. Эпир час вот килсе кайрӑмӑр школсене республикӑна. Вӑл ачасем умӗнче лайӑх калаҫма пӗлетчӗ, хӑйне кӑтартма офицерсене хӑйсен офицер ятне лайӑх кӑтартатчӗ. Ҫавӑнпа та вӑл шутлатӑп, пирӗнпе вӑл лайӑх пулнӑ, эпир ӑна юратнӑ и халь ӗнтӗ манмастпӑр. Сильвестровсен ҫар династийӗ пырать тесен те юрать. Тӑватӑ ачи те хӑйсен пурнӑҫне службӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Ашшӗ те ҫар ҫынни пулнӑ. Аслашшӗ вара фронтовик. Ҫакӑ ачасен пурнӑҫне витӗм кӳчӗ пулӗ, тет Вячеслав Сильвестров. Сергей мӗн ачаран спорта юратнӑ. Район, республика шайӗнчи ӑмӑртусене пӗрре мар хутшӑннӑ. Ял ячӗ, урам ячӗ вӑл ӗмӗрлӗхех юлать. Юлать асра, юлать ҫынсен асӗнче, юлать урам ятӗнче. Ҫакӑ ӗнтӗ пирӗн Атьсене, ачасен ашшӗне, ман упӑшкана ҫав тери хисепленине пӗлтерет. Ҫав мӗн пур хӑйӗн ырлӑхне ял халӑхне пани ун патне каялла таврӑннӑ пек туйӑнать мана. Сергей Сильвестров полковникӑн виҫӗ ачи тӑлӑха юлнӑ. Пӗр ывӑл тата икӗ хӗр. Асли, Миша, ашшӗнчен тӗслӗх илсе ҫар ҫынни пулма ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Пухӑннисем ҫавӑн пекех ентешӗн вил тӑприйӗ ҫине чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.